Naigadi eko golap bubar, ari wngkha podo bubar. Thas wngwi tongkha. Naithok naithok kaham kaham khe berwi. Nai tongdi ang nangno phunuk tongo. Eko. Eko nahadi bubar kotor kotor kaham kaham poskinini pukhurni. Eko yang bo tongo, ayang hakhe logo teibo tongo. Abo kaisa gana thangmaya bo sijakliya. Eko nahadi thas khe berwi tongkha. Eko nai tongdi ang nangno phunuk tongo. Poddo bubar, poddo bubar khe jehe naithokjago ang hamjago. Ayang hakalo bo. Abo khe yang kinaro. Ang khe yang naro se, abo khe yang naro. Ayang nar bai yang nar. Khe hakal basa kahoya ta twiya bo ongkhorwi tisajaya ba. Omno kaham khe karna khe twiya ongkhorwi tisana nango. Eko nahadi. Thas nahadi eko.